guys, selamat berjalan kemarin pasti Jangan lupa kan sarannya jangan lupa kalian subscribe video aku sampai kayak se-mm gitu. Oke, ini adekku. ada Berapa? ya. Oke, kita langsung aja Kita bikin, slime. kita warnanya ada apa aja? Ini ada kayak warna hijau gitu, kayak ungu, purple, dan ini ada kayak coklat gitu. Nih kayak pink orange gitu. Ini kayak pink. Pink, oke. Ini mau diapain nih? Mau di hijau, mau di ulokin belum. Oke, kita langsung aja. Ini yang satu ya. Ini yang satu yang kecil. Ini ada yang kayak gini tuh, kayak gitu. Dia nggak tahu warnanya kayak warna apa gitu. Ini kayak aneh gitu. Ambil piringnya. Piring putih. Ambil piring putih, mencampurnya loh, dicampur. Oke, naik. Oke, ini ada warna coklat. Ini lengket banget. Oke, ini sudah besar lagi. Terungkap pada Jumat 14 Agustus 2020, Yang besar. Enak banget dipegangin, tapi keras. Kalian kalau mau pesan aja sama aku. Ini fotonya foto barang-barangnya. Kayak pasar uang tahun. Oke. Ini gambarnya kayak gambar thank you. Ini lagi guys. Ini kayak kelengketan gitu. Ini kayak kelengketan gitu. Oke guys, segini aja videonya. Jangan lupa comment, share, and subscribe. And bye. Nanti aku akan campur slime lagi di video lainnya. Oke, besok atau hari ini ya guys.